Baba bilgisayarım tamir olur değil mi? Ben bununla sınava giriyorum. Olacak kızım olacak. Şu vidalarını yerleştirdik mi tamamdır. Baba inşallah olur bilgisayarım. Zaten durumumuz da yok. Yeni bilgisayar da alamayız. Yoksa ben sınavlara nasıl gireceğim? Kızım bu olmasa da yapacak bir şey yok. Allah büyük. Bakacağız bir hal çaresine. Seni zor duruma soktuğum için özür dilerim baba. Kızım saçmalama, özür dileyecek bir şey yok. Baban şimdi bunu tamir eder. Teşekkür ederim baba. Al bak kızım, canını sıkacak bir şey yok. Kapağı açılmıyordu, bak yaptık. Al güle güle kullan. Baba çok korkmuştum olmayacak diye. Sen çok süper bir babasın. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum kızım.